Miks on vaja tähistada merekultuuri aastat? Me oleme mererahvas. Meri on meid toitnud ja inspireerinud siin Läänemere kallastel aastasadu. On tõsi asi, et pikk kaldajoon ja arvukalt saari tegid meist juba muinasajal mererahva, kes ei jäänud oma ettevõtliku meele ja vägevate meresõiduoskuste poolest alla viikingitele. Eesti kaldajoon on peaaegu 4000 kilometrit pikk. See tähendab, et kui iga Eesti inimene võtaks kätte õngeritva ja seisaks sinna mere kaldale lootuses kala saada, siis jääb talle täpselt 3 meetrit. Ja selle rannajoone pikkuse poolest on Eesti maailma riikide seas 30. kohal. Meri kasvatab väärt isikuomadusi, julgust, vaprust, meeskonnatööoskust, aga ka kannatlikku meelt. Kui ikka tuult ei ole, siis virisemine ja targutamine ei aita. Miks me tähistame merekultuuri aastat? Aga sellepärast, et meie rahvaseast on sirgunud vägevaid kapteneid, vintskeid kalamehi, tarku laeva- ja paadiehitajaid, sadamate rajajaid ja fantastilisi mere- ja rannakultuuri hoidjaid ja taastajaid. Ja loomulikult on meie seas palju romantikuid, keda alati võlub merestiihia ja vägevus.